Hi guys, my TikTok family, I hope cia but kɛ mal yɛn diaal kä cia thiaŋ kä cia ba gua̱thnikun diaal ti yɛn thi̱n jɛn ni mor ni yɛn ni wän. So ɛn cä ben kɛ jɛn gua̱a̱th ɛ tɔt ɛmɛ ci lɔcdä bä cɛ tɛth bä cɛ ta̱a̱ ŋäc yɛn ni wän mi la ɛn bä bɛ jiök ci lɔcdä cɛ tɛth. Yeah. Ɛn cä ben kä ŋuɛnɛ. I don't know ŋuɛnɛ ŋu tuɔɔk kä yɛ mɛ der yɛn a kɛ jɛ. Mɛ der yɛn a kɛ jɛ but ca ŋa̱c. Kän nyiee ma rɔ gɔw ŋa̱c but ba lät kɛ. Bän yɛn nyiee ma ku ba lät yɛ mɛ der kɛ na kɛ jɛ ŋuɛnɛ mɛ der yɛn a kɛ jɛ ca ŋa̱c. A te wä na Christmas, right? Te na thi̱n ci wä na thi̱n ti kɔn kä ni̱n Christmas. Der na lo̱k nɔ ci yuat kɛ 2 minute dɔ̱ŋ tëëk kitchen kän ɛ puɔn kam nhial cɛ even cɔp lɛɛr iyɔ. Ai ŋu kini puɔn mal kam nhial. Kän ɛ puɔn mal kam nhial kɔ dɔ̱ŋ tëë lät geri rɔɔdu dhatu guic ni wä dɔ̱ŋ bɛ jiök itak bi dee bil riöp kä. No ciɛ jɛn. So nyimaar mɛ dee la̱rä mɛ dɔ̱ŋ cɛ yɔɔdä kä ma daan kä cɛ ben ŋɛɛny ɣöö kini puɔn mal kam nhial. Ruacdɛ cu ji̱ ri̱t. Ya ruacdɛ cu ri̱t ŋäcni ɣöö jɛn gɛr ni rɔɔdɛ. Dɔ̱ŋ dee jiök go̱o̱rä ba wi̱cdɛ tak go̱o̱rä ba rik kä bil. Kä dɔ̱ŋ cɛ te lɔcdu ci dee jiök kɛ kɔn diaal brɔk ni ji̱n thil yio̱w kä thil yio̱w ɛn thil yio̱w kä thil yio̱w cɛn dee jiök kä tak wi̱cdɛ cɛ dee tuɔk thil brɔk dee brɔk lim kän mɛn tuɔk. Ya a dɔ̱ŋ ti yɛn go̱o̱rä ji̱n nyamɔ kɛ runda ŋuan runda diɔ̱k bɛ ben go̱o̱rä bia bɛ dak for no reason. So däma dee jiök ni ci kɔn ci nɛ ŋa̱c kɛ yɛn brɔk ni mɛ kɔn brɔk ni ca yɛ dee jiök so mi ci puɔn mi yuat kä dɔ̱ŋ te kitchen kiɛ tɛ gua̱c cɛ lɔ thi̱n. Ci ben a gak. Kɛ go̱o̱rä duɔ̱p mi bi kul dak a yɛ bi la ruany di jiɛk bɛ kul jiök a kalas kä can dak. No. Ci nɛ yɛ bi jiök can a dak ci kɔn dak dak na lɔŋ. A cäŋ bi yuat ben gak thɛɛr ram jiök can dak kɛ ci nɛ yɛ ŋa̱c mi min yɛn ɛn dɔ̱ŋ. Ma min yɛn ci nɛ yɛ ŋa̱c. A nyɔk a pay rɛw ti na kɛ Valentine Day mi la̱t kɛ. Valentine Day mi kui̱ lɛ guic ba kul la dɔ̱n. Mi ku kɔl ɔ dak ɛn tɛ. Bä go̱o̱r kul mal wä ji̱n kä ji̱n ci 2 weeks kä dee naŋ thilɛ ji̱ go̱o̱r. Guaar ni wan can jɛ lath wi̱i̱dan. Mi gak ɛ ji̱ cu ri̱t kɛ ŋäc ji̱ wä na kä mi dɔ̱ŋ kɛ pay rɛw. So nɛ mɔni yɔm wi̱i̱ kän thi̱n bi wä jal kä rɔadu cɔk cɔk bi wä jal kɛɛl kɛ raan. So ŋuɛni ci nɛ ŋa̱c mɛ der yɛn na kɛ jɛ. So pa lɔcdun ci yuat gak wala ci gak. Ci lat danɔ. So jɛn go̱o̱rɛ bä la cɛn dee nɔ guɔkä. Ya lat nɛ thok jɛn ta̱a̱ dee nɔ mɔni buɔdɛ mal bä luny jɔk. Yɛn a nyuŋ wä run cɛ cɛ ŋäc yɛn. Hi, I love you guys. Kuɛ share, kuɛ like, kä kuɛ comment. Let me see. Mi share der na yɛ la thok.